Aled Bwda dwi, a dwi'n mynd i fod yn World Champion mewn Bathtubbing. Bathtubbing i fi, ydy rhywbeth babi mewn bath yn cael ei sgrwbio iawn. Ond am y weekend yma, y fi sydd yn y bath. Be dwi'n gweld yn neud i'r Sul di rhywbeth 100 metr mewn bath yn Conwy. Dwi'n chwarae bath, da ni. Dwi'n cystadlu yn y World Championships. A dwi eisiau curo nes yn pwynt i fynd. Ys i Grahams yn Gaernarfon, o Grahams. Mae yna showroom yma sydd yn neud pethau i bathroom, felly. A swn i fel bod yna fath hen ella yna. Dwi'n chwilio am bath. Os gynnwch chi'n hen, swn i'n gael look na. Mae yna bosib un yn cefn yn ysgol. Oce, iawn, spot on. Edrych no. Mae yna rhyw pan yma, ond di pan da'n byd yna di. Bydd anffodus o gyda nhw ddim byd. Mae yna li yma. Fe hwn yn handi wedyn, dwi'n meddwl. A mynd i fynd yn bath, dwi'n yn gael hwn. Yndi? Yndi? So'n byd eraill sa'ch chi'n gwneud i helpu fi? So'n byd ar, na gys. Na? Sorry. Na, iawn. Neithiwr yn eisiau rhoi status o fyny ar Facebook yn gofyn i ffrindiau fi, so gyda nhw bath bar. Nes i jyst cael un i ddau o likes a di like da'n byd, so o'n i'n gorau mynd allan o ffordd i hun i ffendio bath. Yn ôl so, mae yna rhyw gwmni yn gweithio'r tai yn Sgubor Goch. So eich swn i'n cael look o fanna, ie. Dyna sy'n neis, dod i chi o'na, da chi'n gweld pob da chi'n gweld ers blynyddoedd, ie. Dwi'n stopio yma, da. Iawn, dwi'n tellan o'n, dwi eisiau bath, a mae yna hogiau'n gweithio yma. So dwi'n mynd i ofyn un i ddau nhw os fydd yn helpu fi allan. Dwi'n chwilio am bath. Bath? Yeah. It's like a bath. Yeah, I'm in a bath and I'm... Do'n i'm yn dall bod yna gymaint o bobl, bod yna weithwyr, clen yn allan o'na sy'n fodlon helpu bobl. Yna bath yn gwych eisiau? Gwawn? Gawn ni gael look yn yma? Iawn. A nath nhw ddod allan o'i swydd am ryw 10 munud i nôl y bath o fi heddiw a helpu fi. Hwn di'r bath, ie? Dwi'n yn bath, dwi'n e. Sa'ch chi helpu mynd efo sy'n mynd i? Heb eu cefnogaeth nhw. Swn i dal heb bath rwan, de. I'm a genius. Da i'n mynd i sgrapiad yn Groeso rwan, a iard Myrfyn Glo. O, digon o bethau yma i weld, de. Dwi'n mwyn gwrs o bath yma. Si gerad i fewn na, fan oedd y tri adyn nhw'n cael i cinio. Aled, neis cyfarfod chi. Da chi'n iawn? Iawn, mwy. Chwilio am bath ydw i. Mi nath o roed y cinio lawr a helpu fi'n syth bin. Sa'ch chi'n gallu dod efo fi am dro bach, da? Na, da gael cinio, wan. Iawn. Na mi sgwrch chi gael goffan cinio? A fyna lawr. Hanner awr cinio? Ia, boi. Ce, iawn. Si chwilio am bath yn hun, si sbio rownd, gwahanol rei. Fucking hell. Dyn nhw'n ffit i ffocin gath. Mae'n rhaid drwms, di. Os nwch chi roed eich pen i fewn, ddim yn bosib wneud wbath heb bres. Sgynnu fi ddim cinio ganddo fi. Arfon. O, chi ydi'r manager? Fo, ydi'r manager? Oce! O, dyna iawn si. O, cym on yn sbor on. Mae'r lliw yn mendigedig, a mae'n ysgafn iawn o fyd. O, shit, mae'n grac fanna fyd. Na, jyst pethau bach, dyna. Lle fydda rei bach o super glue yn waith, jyst yn neud siŵr bod y tylliad i cau. Nes i swopio eich os ddechrau o gyn fi'n lleig a dau fath. Helo! Ma fy'n? Ac oedd y bath nes i gael gyd Mr Glo yn lot gwell na hwnna ges i'n Sgubor Goch. Ys faint o bond i bod yma, gynnwch chi? Mae hwn yma eisiau 5 wsos, dwi'n siŵr. O, o'n i'n sgwch chi dweud 5 mlynedd o'n hwn? Na. Diolch am helpu fi allan a gobeithio na welwch chi gwmpas y fian. O, iawn. A, ie. Iawn. Ydyn pa bryd mae'r competition ma, oce? Dy Sul yma, mai? Dy Sul yma? Ie. O, ia. Nes i holi rogia wel sy'n dod i gefnogi fi dy Sul. Dwch yna i gefnogi rogin, de? Support bach. Fi a Mr Glo. Fel la. Wrth gwrs, fe dwi wedi gymryd yr hen. Wyl Myrddin! Wyl Myrddin! Arfon! Wyl! Let's get cracking. Perline cracks yna. So, dwi'n manna'n bod yna, really, de. Chopio hwn off, ie. Ysgafna ydi, gwaran byd. Iawn off, ie. Twistio hon rownd. Ca gwarad o'r pren yma, di hwn da'n byd. Be ti angen neud hyn go iawn, swn i ddeud, ydi, bren call i gychwyn. Ond mae hwn yn brosiect dwi'n ei ben yn hun bach. Dim pres. Just common sense. Fuck yeah. Dwi'n gwybod bod fi'n wrthi, os ydych chi'n bod i 20 munud, ond, chi da. Dwi'n gwybod bod gwaith caib yr haf fel ma'n cymryd lot allan o ddyn.
Dwi wedi arfer y DIY o gwbl, dwi'n hopeless o beth o hwnna. Silicone ar hwnna'n i ddal yn stuck. Oh, shit the bed. Ffocus o byd mynd iawn i fi de, mae silicone mas. Ac yn di think dod allan am beth. Dwi'n trio bob dim am y thing, fucked up go iawn i. So ffoc home iawn i fi ydw. Gyda fi expansion form am ond, mae hwn yn ei fi floatio chydig bach gwell, fatha polystyrene dio. Extremely flammable. Ai, fi da neud mwy si. Finish, gadael sychu wan, a hope for the best, ie. Sioe gychod Cymru yng Nghonwy ac mae Aled Bwda wedi cyrraedd yn barod i gystadlu ym mhencampwriaeth Bathtubbing y byd. Dwi wedi cael pob yn sbio nhw heddiw, dda, waw, mae rhywbeth eitha special am y bath yr ogyn nhw, wedyn just gwybod ma nhw bod y boi wedi cyrraedd a bod nhw'n ofn, di. Dwi'n gwybod sut dwi'n mynd i wneud, ond dwi'n mynd yna a wneud yn orau a gweithio 100% tan dwi'n cyrraedd y llinell derfyn. Heddi bydd e'n rhwyfo 100 metr yn yr amser cyflyma bosib mewn bath. 50 metr at y marker a 50 metr nôl. Ac yma i'w helpu e mae Tony Bain o Zeeland Newydd sy'n dal y record ar hyn o bryd. Okay, Tony, what's the chance of this bath sinking? Is there any possibilities? Saesneg brill, Aled. Looks good to me. Do you want to look on the back? I noticed this, that's good. Yeah, okay. Helps keep you up. Okay. And I like this bit. Okay. What about that bit? 50-50. Okay. Dwi'n clymu hwn i fewn wan, ac os dwi yn sincio, Leo, wedyn ma'n gwybod lle dwi. So, os di'r byd achub yn dod i chwilio amdano fi. Byd achub? Bad achub? Lle mae bath Aled bach. Dwi'n mynd i fewn wan i ymarfer am tro gynta un, so dwi'n mynd i ystyn hwn wan a mynd ar y dŵr. What you want to do is put one hand on the other side there and hold yourself short. And gently put your weight in. Mae bath yn finish, ie. Si fewn na, dwi'n gys ffydiodd. Dwi'n mynd oed fewn y shit yna. Ond ar ôl un go, mae'n anodd gweud os na'r bath neu techneg Aled sydd ar fai. Dwi'n socio rwan, so dwi'n mynd i trio fewn am yr ail waith rwan ar efo techneg gwahanol, so dwi'n mynd i matwng i fewn am anodd dwi'n mynd. Gently lower yourself into the centre of the bath. Here. Yep. Oh, let some more weight so you even out. That's it. Yay. Now don't lean back, lean forward. Ac mae'r cyfuniad o'r ddau yn arwain at yr un canlyniad i Aled Bwda. Dwi'n meddwl fewn 2 waith o'na, dwi'n disgyn 2 waith, oedd bath yn llenwi ac yn ail, doedd balans fi yma dda. So tro nesaf dwi'n cael menthu bath gyn yn hyfaig Tony fa yma. 3 cynnig i Gymro. Pob lwc tro hyn. Ac mae fe i fewn yn y bath. Okay, now you can use the paddle. A mae di dechrau deall i boes. Ond falle bydde sinc yr enw fwy addas i beth sydd Aled. Ocs. Fama fyddai, dwi'n di foddi, ta albwd. Ond dim cyn y pedwerydd cynnig. Y gorau hyd yn hyn wedyn ni. Yn obvious, ti methu jyst troi fyny a jyst neud beth. Ti'n gorau ymarfer, ti ag ato beth, a dwi heb neud yna. A mwyn o wers fi dysgu heddiw. Gobaith rwan i troi mor bell a dwi'n gallu. Ond mae un o ffrindiau Aled yn gwylio'r cyfan o'r ochr ac yn cynnig cyngor. Iawn, fella, how's it going? Yeah? Hey, mi siŵr fel agos, boi cheeky. Hello, Sony. This is it. Okay. Your moment. Last attempt. Okay. You got to crack it this time. Os na fydd Aled yn llwyddo tro hyn, fydd e ddim yn camen allan o'r marina i gystadlu ym mhencampwriaeth Bathtubbing y byd. Fydda'n siom anferth i'r unig gystadleudd arall. Ond y cynnig ola fi a dwi'n mynd amdani. Dwi eisiau prafu bod fi wedi methu'n cychwyn a bod fi wedi cael ymlaen mynd a bod fi wedi trio tan dwi'n methu neu mwy. Ei gyfle olaf felly ac mae Aled yn darganfod rhythm ac yn rhwyfo'n braf yn y bath. Mae di bod yn siwrne hir i gyrraedd y foment hon. Ar ôl dyfal barhau drwy'r dydd, does bosib nawr y bydd e'n cael cystadlu yn y bencampwriaeth. Falle ddim. Mae'r attempt yn thing bath ma'n hollol fail, the. Mae cor fi'n brifo am faint, rhyw 3 munud y fan o'n. Ella o'n i bach yn goci yn cychwyn o bod fi'n mynd i neud o, ond ti'n gorau cael atis lan cychwyn. Pethau mae'n digwydd, di?
Fydd hyn yn shit at heli de, ond o leia mae pob yma'n hapus e, sbiwch o nhw.